Fjórir af hverjum 10 á unglingastigi eru með fake aðgang á samfélagsmiðlum. Ha? Wow. Fjórir af hverjum 10? Jesus. Vá, það ruglað. Ég hef bara aldrei heyrt það. Ég hafði haldið að það væri fleiri. Það enda rosalegt. Hvað það að gera með þennan fake aðgang? Ég held bara ruglað til að stalka aðra, sko, eða svona skoða prófæla og svona. Þau notið því svona, það sem við kallað að stalka, bara skoða aðganga hjá öðru fólki. Ha? Það rosalegt. Já, ég fór þeim fyrir hvað? Æ, veistu, ég notaði þetta einu sinni, það ég vildi skoða annað aðgangi á fólki, en ég vildi ekki vita að þau myndi vita þess ég. Þannig að ég skýri mig bara eitthvað annað. Ok, það er svolítið sláandi satt. Mér finnst það bara nokkuð svona venjulegt, sko. Ég þekki alveg margar sem hafa verið að gera. Ok, það er sjokkerandi, sko. Þannig að þú loggar þig inn á einhvern annan til þess að fylgjast með einhverjum öðrum. En hvenær ertu þá inn á sjálfur? Það er enginn að segja eitthvað jákvætt undir einhverjum fake aðgang, að veist, minna því örugglega. Ég náttúrulega er grunnskólakennari en maður alveg heyrt einhver svona fake aðganga sem eru notaði til að þú veist leggja einelti og níðast og eitthvað. En mér dettið ekki í huga næstu helmingur af börnum sem væri með samfélagsmiðla væri þarna, sko, þannig að þetta er bara, já, bara, ég er alveg trúis ekki, sko.